Assalamualaikum. Hari ini aku mau mukbang jambu air. Kalian tahu jambu air kan? Ini sambal yang udah kita buat tadi ya guys. Sambal atau petis atau rujak semacam lah ya. Siapa yang mau? Ayo kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan guys. Jamunya guys, tuh apa enak. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Ini tuh sugar buat orang yang lagi pusing atau kalau lagi mabuk perjalanan mungkin seger banget. Aku tuh sering buat rujak kayak gini ya guys, karena selain enak juga jambunya gampang banget didapat. Hmm. Hmm. Kalau mau makan jambunya jangan lupa bersihin ya guys. Cuci dulu sampai bersih, potong-potong, bersihin lah pokoknya, terus kita makan. Sebenarnya belepotan. Sebenarnya sih makan rujak kayak gini tuh enaknya bareng-bareng temen gitu. Dulu ya kalau misalkan aku mungkin masih sekolah, mungkin kalau punya jambu air kayak gini tuh ajak teman-teman, ayo main ke rumah kita rujak jambu kayak gitu. Sekarang cuma sendirian dan ada kalian. Kalian udah tahu kan caranya gimana buat kalau misalkan buat sambal ini, dan bahan-bahannya juga nggak susah dan ini enak banget. hmm.
Hmm. Hmm. Ini tuh pedasnya sesuai selera ya guys. Kalau kalian mau lebih pedas lagi ya tinggal ditambah cabenya. Enak kali. Kalau jamunya udah merah banget kayak gini tuh manis guys. Ini kan namanya jambu air ya, jadi banyak airnya. Gak usah minum lagi kalau udah ngerudak ini. Kalau dimakan kayak gini, dagingnya nggak ke bawah semuanya.
Jadi kalau pedes nggak perlu minum karena udah minum dari jambunya. Terima kasih guys, bye bye.